Tebo jur khai, takhoro bukhoro. Kokborok speaking ba Kokborok kok sanani bising. Chwng yapha khorok lai. Chakra sikla sikli cherai khonai joto takhuk bukhukni bagwi hambai rwo. Apha, tini chwng oro nono borok.